Nara guys, hapit na si mamunga guys. Nara guys, kinuha. Iba sa Tagalog kan sa Kamatis. Hi guys, good morning. Today is January 27, Thursday. And for today's video guys, aram ang i-update sa hang tinan ng mga kamatis. Arang lipayan ha karong buntaga kay pagtanaw na hang kuana kanang nanas day buwak hapit na mamunga. Diya guys, nagandam day po ko ya, 20 ug kani kay ug nay mo labay nga taho. Mapalit ko. Ay nanay taho. Wait lang. Palit ako taho guys. Ay nanay taho. Grabe kong taho. Ha? Taho. Taho sana. Akala ko yung nagsisigaw kong ano. Nailad ko. Hindi man dito taho. Buko man di ay. Isdang. 20. Salamat po. Nakapalit na dyan kong taho guys. Diyan guys, ade mo pakit din sa tinan ng mga kamatis. Diyan makalipay guys kay kuan, nagsugod na sila pamuwak. Namulaklak na. Yan guys. Diyan. Diyan. Dako na sila guys na. Nara guys hapit na si mamunga guys. Diyan. Kanang duha guys so pa si Ja. Ay naana din nagsugod na day guys na. Nagsugod na si Ja og nanay gamay nga bulaklak na ito nga kaninya kani manay diyang bulaklak pa paninto hindi karipod guys na napod siya na kaninya first time magudang ko guys magtanim sa pot hindi arang lipada na kaingan na sila kadagko na sila tulog ka pat hindi ada apa dia
Diya guys, namulaklak na po siya guys. Ana, makalipay. Namulaklak na. Diya guys, maura to. Update sa kamatis. Diya day isa dia. Niwang. Guys, mainit siya pa guys. Hinja guys, magluto day kog sudan guys. Hinja agang isda guys. Isa na siya kasi manang na prosin. Panamuluto gagmay man. Bawon siya nga ng isda Hindi nga ng isda oy. Sa Robinson man gipalit ko kaila danin sa ng isda Basta kay gagmay. Ako kay bawon sa kanila pag luto. Naprosin na siya guys. Gagmay isda mahal raba. Gagmay man. 200 kapin. Hino ako. Gagmay ako kaya bawag isa na haningunan. Hindi kay prosin man guys sa sanisang hindi magunahon napakog din sa niya pagluto. Sana ni kasi manang na prosin guys. Wala mo luto Diya guys, makuha di akong kamyas guys. Kamyas na lang yung ibutang sangkuan. Nalatong lutoon sa kamyas. Sometimes everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. Ilo po sa isda guys, nagagmay. Hugasan yung hugasan. Guys, gamit ang butang agluya ako. Kaya dahil ko minsan na agyaw ako na ko ng butang agluya. Ako na naman po kung di ko magbutang agluya. Depende naman siguro na.
if you let go of me, when you're not holding me. I can see it. When I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time, lost in my head. I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose it. I'm up all day, all night, me playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose it. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't move one at a time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna Dito na guys.